వైసీపీలో రాజీనామాల పర్వం కొనసాగుతోంది. ఇప్పటికే పలువురు వైసీపీ ఎంపీలు, ఎమ్మెల్యేలు ఇతర పార్టీలో చేరారు. తాజాగా మరో ఎమ్మెల్యే వైసీపీకి గుడ్ బై చెప్పారు. ఢిల్లీలో బీజేపీ పెద్దల సమక్షంలో గూడూరు ఎమ్మెల్యే వరప్రసాద్ ఆ పార్టీ తీర్థం పుచ్చుకున్నారు. చాన్నాళ్లుగా ఆయన వైసీపీకి దూరంగా ఉన్నారు. తాజా ఎన్నికల్లోనూ వరప్రసాద్ కి టికెట్ నిరాకరించారు. దీంతో ఆయన బీజేపీలో చేరారు. 2014 ఎన్నికల్లో తిరుపతి లోక్సభ స్థానం నుంచి వైసీపీ తరఫున ఎంపీగా గెలిచారు వరప్రసాద్. 2019లో గూడూరు నుంచి ఎమ్మెల్యేగా గెలుపు పొందారు. వరుసగా 2 సార్లు ఆయనకు అవకాశం ఇచ్చిన జగన్ మూడోసారి మాత్రం హ్యాండ్ ఇచ్చారు. దీంతో వరప్రసాద్ తన దారి తాను చూసుకున్నారు. వైసీపీకి ఎమ్మెల్యే వరప్రసాద్ నేరుగా ఢిల్లీకి వెళ్లి బీజేపీలో చేరారు. బీజేపీ తరఫున తిరుపతి లోక్సభకు వరప్రసాద్ పోటీ చేసే ఆలోచనలో ఉన్నారు. పొత్తుల్లో భాగంగా ఆ సీటు బీజేపీకి వదిలేసే ఆలోచనలో ఉన్నారు. చంద్రబాబు ఇటీవల ప్రకటించిన జాబితాలో కూడా తిరుపతిని పక్కన పెట్టారు. దీంతో ఆ నియోజకవర్గంలో బీజేపీ తరఫున వరప్రసాద్ పోటీ చేస్తారనే వాదన బలపడుతోంది. బీజేపీతో పొత్తు కుదరక ముందు పవన్ కళ్యాణ్ ను కూడా కలిశారు. ఆయన జనసేనలో చేరబోతున్నట్లుగా అప్పట్లో విస్తృతంగా ప్రచారం జరిగింది. కానీ కొన్నాళ్లు వాయిదా పడింది. బీజేపీతో కూడా పొత్తులు కుదిరిన తర్వాత పవన్ సూచనతోనే ఆయన బీజేపీలోకి వెళ్లారు. ఆ పార్టీ తరఫున తిరుపతి ఎంపీ టికెట్ దక్కించుకున్నారు. Honorable Minister Anurag Thakur ji and my colleague Air Chief Marshal Bhaduria ji and the press persons here. I am greatly honored for being admitted into the most dynamic party that I have seen during the last 50 years, that is BJP. And similarly, as an educated person, as formerly an IAS officer and then MP and then MLA, I have not come across as dynamic as Mr. Modi ji in the past leaders. When I was a member of parliament between 14 and 19, I have seen the dynamic decisions, the way the BJP ministry, the government is handling the systems, and the way the development is taking place. I had the occasion, a pleasant occasion, to witness directly the dynamism shown by Modi ji. And the way the development is taking place on one hand, and the welfare of the weaker sections and also the villages taking place on the other side, I was very much impressed. Although the formerly YSR party chief, Ms. Jagan Mohan Reddy, was kind to make me once as an MP and then MLA. But still I want to come to the mainstream of national party, which I have been looking forward to work under Modi ji's dynamic leadership, honestly, to say that. Because the way the development is taking place, for instance, that in my constituency, the Tirupati alone, the development that has taken place after Modi ji has taken over the reins of the premiership, the Tirupati development has taken at least 100 times when compared to the previous years. And starting from the smart city, then the flyovers, and several developments, either the national highways and also the railway projects, which I myself have witnessed. As an IAS officer, I was seeing it, why certain national highways could not be done, why certain developments like these smart cities could not be done. But after Modi ji has taken over these reins, I saw the development, particularly of Tirupati, with lots of the flyovers now. And the traffic jam is not there. And similarly, railway stations, lots of trains are being introduced to various places. And similarly, the development of the railway stations and the national highways, I am able to see myself. So I was very much convinced that Modi ji provides the leadership and the necessary development for the country, and also the huge gap now between the
amongst the people, between the weaker sections and the rest of the people. Only Modi ji could bridge the gap, the social gap, whatever is there, by his dynamism and the generosity. So on behalf of my family, my wife Lakshmi, my son Naveen, and daughter Spurti, and their spouses and my grandchildren and my relatives and the well-wishers, I wholeheartedly thank the BJP for admitting me into this, and particularly to the Modi ji for giving me an opportunity to serve the people of Tirupati once again, and the capacity in case the people bless me there, to serve the people of Tirupati once again. So thank you very much, Ji. Particularly when I started my career in the political side after my VRS, Chiranjeev ji gave me an opportunity, and his brother Pawan Kalyan ji also gave me the opportunity. And then YSR Jagan Mohan Reddy also has given me the opportunity. I thank both of them honestly. Now, abundantly, with folded hands, I thank the BJP party and the Modi ji and all the entire family of the BJP for giving me an opportunity to serve the people once again from the platform of the BJP. Sir, once again, with folded hands, I thank you so much, sir, and both of you have, the party has done great favor to me. Thank you very much.